ขอกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับลูกค้าทรงเกียรติและผู้มีความมั่งคั่งทั้งที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็ที่ชมไลฟ์อยู่ทางบ้านด้วยนะครับวันนี้ผมวิทย์สิทธิเวคินนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่งานในวันนี้ Beyond the Surface Discovering Opportunities นะครับสำหรับปี 2024 นี้คงจะเหมือนกับปีที่ผ่านๆมานะครับมีปัจจัยเรื่องของความไม่แน่นอนนะครับปัจจัยที่อาจจะเป็นบริบทของการลงทุนของเรานะครับหลายท่านคงจะมีคำถามอยู่ในใจว่าแล้วปีนี้เรื่องของภูมิทัศน์การลงทุนจะเป็นอย่างไรสินทรัพย์ใดน่าจะเป็นสินทรัพย์ที่เราคิดว่าน่าที่จะเข้าไปลงทุนกันบ้างแต่แน่นอนครับว่าในเรื่องของการมองภูมิทัศน์การลงทุนปัจจัยต่างๆนี้เนี่ยหลายๆครั้งเราถามคนแต่ละคนก็อาจจะมีมุมมองที่มีความแตกต่างความหลากหลายในแง่ของการมองนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเป็นเรื่องปกติมากแต่ดีที่สุดเลยถ้าหากว่าเราสามารถรวบรวมมุมมองและแนวความคิดต่างๆนี้เข้ามาอยู่ด้วยกันในเวทีเดียวกันเพื่อที่ทำให้ทุกท่านนั้นมีข้อมูลที่สมบูรณ์แบบและรอบด้านในการประกอบการตัดสินใจเดินหน้าลงทุนท่านในปี 2024 หรือปีมะโรงในปีนี้นะครับด้วยเหตุนี้เองครับทางด้านของธนาคาร UOB ครับจึงได้มีการนำเอาผู้เชี่ยวชาญนะครับหลากหลายเลยทั้งในประเทศเองก็ดีต่างประเทศก็ดีครับมารวมกันไว้ในงานสัมมนาในวันนี้แบ่งปันมุมมองที่มีความน่าสนใจคำถามใดที่ท่านมีอยู่นะครับเชื่อว่าน่าจะได้รับคำตอบนะครับประมาณหนึ่งจากงานสัมมนาในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับงานในวันนี้เองนะครับแรกทีเดียวเลยผมขอนำไปสู่ส่วนของตัวงานเลยนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับ Managing Director Country Head of the Personal Financial Services ของธนาคาร UOB ประเทศไทยขึ้นกล่าวต้อนรับและบอกเล่านะครับมุมมองการลงทุนในปีนี้และลำดับนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณยุทธชัยเตยะราชกุลครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ผมรู้สึกว่าสดใสกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะอะไรครับเพราะว่าปีที่แล้วที่เราเจอกันทุกครั้งเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็มีคำถามที่ค่อนข้างจะต้องตอบด้วยความหนักใจว่าเศรษฐกิจจะเกิด recession หรือเปล่านะครับโดยเฉพาะเศรษฐกิจของอเมริกาแต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกสบายใจมากๆในการจัดงานสัมมนาในวันนี้ก็คือว่าเขาประเมินของ recession น่าจะไม่มีในปีนี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยกลับมาเข้มแข็งขึ้นมากนะครับพวกเราเคยทราบนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยเคยพีคอยู่ที่ 7% ไตรมาส 4ลงมาเหลือ3กว่านะครับทำให้ทางเฟดกำลังพิจารณาที่ลดอัตราดอกเบี้ยและที่สำคัญนะครับเศรษฐกิจฟันดัมเมนทัลของอเมริกายังมีความเข้มแข็งอยู่มากนะครับ GDP ในไตรมาส 4ของอเมริกาสูงถึง 3.3% ทำให้ GDP ทั้งปีของอเมริกาอยู่ที่ 2.5% นะครับดังนั้นไอสิ่งที่นักวิเคราะห์หลายๆเจ้าเคยคิดไว้เมื่อปีที่แล้วว่าอเมริกาจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยในครึ่งปีแรกอาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะอะไรครับเพราะนิยามคำว่าเศรษฐกิจถดถอยก็คือการที่ GDP ติดลบ2ไตรมาสติดกันนะครับซึ่งดูแล้วน่าจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าไตรมาส 4เนี่ยบวกมาถึง 3.3% นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือแบ็กดรอปของเศรษฐกิจใหญ่ของโลกก็คือเศรษฐกิจอเมริกาดังนั้นถ้าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยไม่มีเรื่องของเงินเฟ้อเริ่มลดลงมาเรื่อยๆเฟดก็มีแนวโน้มที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยลดลงมาด้วยทันที่เฟดลดอัตราดอกเบี้ยลดลงมาเนี่ยแน่นอนมันจะช่วยกระตุ้นตลาดทุนนะครับตลาดทุนของอเมริกาแล้วก็ตลาดทุนในบ้านเรานะครับเพราะว่า พอต้นทุนของทางการเงินของบริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยลดลงแน่นอนนะครับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนทั้งในสหรัฐในเอเชียในยุโรปก็น่าจะดีขึ้นนะครับนี่คือแบ็กดรอปภาพใหญ่ๆเลยที่ทำให้ผมมีความสุขในการเข้ามาพูดในวันนี้นะครับแล้วผมมองว่าปีนี้เป็นปีที่มีโอกาสการลงทุนอยู่อย่างมากมายอย่างแรกนะครับด้วยความที่อัตราดอกเบี้ยของอเมริกายังอยู่สูงคำถามที่สำคัญก็คือว่าเมื่อไหร่จะลดลงนะครับซึ่งตอนนี้หลายๆสำนักมองว่าการประชุมเฟดนะครับในเดือนต้นเดือนกุมภาเนี่ยน่าจะ maintain rate ก็คือยังสูงอยู่แต่จะค่อยๆลดลงในช่วงกลางปีแปลว่าโอกาสที่หนึ่งที่พวกเราจะมีก็คือในเรื่องตราสารหนี้ยังสามารถลงทุนต่อได้เพราะว่าตราสารหนี้อย่างน้อยครึ่งปีแรกเนี่ยยังอยู่สูงนะครับโดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลต่างประเทศ US Dollar Bond ยังสูงอยู่อันที่สองเนี่ยหุ้นนะครับโดยเฉพาะหุ้นที่เป็น High Tech Growth Stock เนี่ยจะเห็นว่า NASDAQ นะครับก่อนโควิดหลังโควิดผ่านมา3ปีเนี่ย NASDAQ ดัชนีขึ้นไปถึง 100% นะครับแล้วทราบไหมครับว่า 70% ที่อธิบายการเติบโตของ NASDAQ เนี่ยมันเกิดจากหุ้นแค่7บริษัทเราเรียกว่า Seven Magnificent นะครับก็คือบริษัทใหญ่ๆที่พวกเราทราบกันอยู่แล้วคำถามที่ผมคิดว่าอยู่ใน
ความคิดของพวกเราทุกคนก็คือว่าแล้วยังจะโตต่อไปได้ไหมแล้วบริษัทอื่นที่ไม่ใช่7บริษัทเนี่ยยังมีโอกาสที่จะโตไหมนะครับคำตอบคือมีแน่นอนก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยมาฟังงานสัมมนาในครั้งนี้แล้วก็ได้รับข้อมูลที่สำคัญในการใช้ในการตัดสินใจการลงทุนที่สำคัญในปี 2024 ในปีนี้นะครับและที่ผ่านมาผมจะได้ยินคำถามจากลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เป็นลูกค้าที่ย้ายมาจากทางธนาคารซิตี้แบงค์นะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในส่วนของผลิตภัณฑ์เงินฝากเงินลงทุนในระบบของ Citibank ไหมจะเกิดการถ่ายโอนข้อมูลเมื่อไหร่นะครับในส่วนของบัตรเครดิตก็เช่นกันนะครับทางธนาคาร UB มีการเตรียมการเปลี่ยนแปลงแล้วจะเกิดขึ้นในไตรมาส 2คือเปลี่ยนระบบนะครับลูกค้าทั้งในส่วนของบัตรเครดิตแล้วก็ในส่วนของ Wealth Management Citigo จะมาอยู่ที่ระบบของ UB ภายในไตรมาส 2 ปีนี้ดังนั้นผมมีเตรียมวิดีโอนะครับสคริปต์ประมาณสั้นๆ2 นาทีนะครับเพื่อให้เราทราบว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงบ้างแล้วท่านต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับขอเชิญชมรับชมด้วยกันพร้อมๆกันนะครับขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับคุณยุทธชัยไตรยราชกุลด้วยนะครับ Managing Director Country Head of Personal Financial Services ของธนาคาร UOB ประเทศไทยด้วยนะครับอย่างที่คุณยุทธชัยบอกนะครับปีที่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครมางานนี้ปีที่แล้วจะบอกโอ้โหเศรษฐกิจสหรัฐ Hard Landing Soft Landing หรือว่า No Landing ที่สุดตอนจบกลายเป็นบวกนะฮะก็คือเศรษฐกิจดีขึ้น 2.5% ด้วยกันนะครับภูมิทัศน์โลกการลงทุนก็เปลี่ยนแปลงไปหลายท่านอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมนะครับปีนี้ล่ะแล้วจะลงทุนจะมีอัพไซด์ไหมตลาดใดมีความน่าสนใจบ้างและบริบทนะครับทางด้านของการลงทุนโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยในแต่ละตลาดนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับดังนั้นในส่วนต่อไปเลยนะครับผมขอนำไปสู่นะครับช่วงของการบรรยายนะครับจากวิทยากรท่านแรกกันเลยนะครับจะมาพูดคุยถึงเรื่องของปัจจัยบริบทโลกกันบ้างนะครับว่าเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจโลกจะมีลักษณะเป็นอย่างไรเศรษฐกิจภาพรวมของโลกเองก็ดีเอเชียก็ดีนะครับของประเทศไทยด้วยนะครับท่ามกลางความไม่แน่นอนหลากหลายมากมายด้วยนะครับ And now I would like to bring everyone to the session's Global and Asia Economic Outlook and now please join me in welcoming the ASEAN economists of UOB Group for this particular topic Global and Asia Economic Outlook ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเอนริโก ธานวิทย์ จาจาครับ Sawadee Okay, good afternoon, ladies and gentlemen. Happy New Year. Before that, let's play a quick game. Okay, I have 5 pictures here. So can you guess what are the similarities between these 5?
Yeah, they are all males, I know. But, why I showed up. Actually, the answer is there. I don't know why it's come out already. They will run for office once again, which means the political situation for this year is very heavy. Almost 2 billion people will come to vote. Yeah, Taiwan has passed. You know what is next? Can anybody guess? Huh? No. Before India, yes, India is coming in April. Before that, if you got it correct, Kun Abel will do a massage for you, He's very good at it. Yeah? Okay? Anybody guess? Second guess? It starts with I. Yes. Who said that? Oh, you. Oh, you get a massage from Abel later. Okay, Indonesia in 2 weeks' time will cast their vote. But the most important one is obviously, but this is still in November. So the market will move up and down. And whenever you see this, it could be an opportunity. But you have to know which fundamentals are sound. And today we have all the experts there. So ask the tough questions to them. I'm only an economist. I just set the stage. Number 2, geopolitics. Ladies and gentlemen, going into the 3rd week of this year, we already have tension rising. In fact, last weekend, unfortunately, few soldiers got killed by an air drone strike. And US, for all we know, will retaliate. Meaning asset classes that could be doing okay, but they will get sold off, for fear of we don't know what will happen. And this actually marks the most significant trade diversion. For you, it's only dots, right? For me, it's not. This is what happened in this. Is there a... No, yeah? Okay. Never mind. I show you where it is. You see this? This small passageway is actually called the... What canal is that? The Suez. We have another canal in Panama. I thought Thailand is going to build one in Accra. So we'll see. But because of there is a attack over there, the ship has to go through here. It will add 30 days of your delivery, and that accounts for 18 to 20% of your trade, meaning prices could go up. There's a cargo, the green one. There's a tanker. Tanker carries oil. So if this persists, your oil price could jump up back. But for cargo, it's a price of goods that could precipitate a higher inflation. Simply said, if inflation rates come back, you cannot cut rates too fast, right? So we'll see, according to the development. So before that, just a quick summary. Global economy, uncertainty remains. So we have to navigate it a little bit more careful. How about China? China is actually facing quite a challenge as well, especially in the property sector and the general state of the slowdown in the economy. We'll delve a little bit more later. But geopolitics will continue to add uncertainties, but it will also create opportunities, right? So for you, I think I strongly encourage you to stay on until the last session to find out what are those. For Thailand, right? I don't know whether you came in June or January last year. Well, the exchange rate moved very volatile, but it is moving along our forecast direction because current account surplus has returned. So, for Thailand, that's a good thing. But growth is coming down slower because the new government hasn't really spent. So for policy rate in Thailand, there's a debate. Should we cut or not? We'll see later on. But one thing globally that everyone is looking at is basically whether the Fed is going to cut this year. If it is, when? And if it is cut, by how much? This is the current state on the leftmost. Yeah, you see US is currently at one of the highest point, 5.5%. I'll give you an information. Can you guess
Where is the stable equilibrium state of US interest rate? Nominal. Anybody guess? Another price, massage, 3 hours this time. 3 hours non-stop, eh? Can anybody guess? That is very important because that will set the tone of how you can go into different opportunities each given year. Can anybody just a blind guess? Could be 0, 1. Yes, sir. 2, almost there. You got 2 hours massage. It's 2.5. Because inflation target is 2% by the Fed. They set it at 2.5. So that means we are 300 basis above equilibrium. And this year UOB predict that basically given the data, they only deliver 75 starting June. What do I mean? You know, easily, 3 years down the road, we see stabilization. Status quo, ceteris paribus. You know, in economics, you just say, nothing changed, this could happen. So we are still very tight, yeah? But as you can see later, how does it impact when you cut rates? Save it for later, okay? That's our house view. China is very clear. Many indicators are showing a slowdown. Not just property, but also e-commerce, etc. There is opportunity, though, within China space. I'll save it for the experts later. But economically, they come down from 15% 2 decades ago to just 5% these past few years. Clearly, there's a headwinds coming in. And also, geopolitical tension. If that guy that I showed just now, without mentioning the name, comes again in November, or it's very long to explain, but you know who, this could exacerbate the matter between, let's say, Taiwan and China, as well as the US. Yeah, this one I've touched about, that there is a risk of supply side disruption all over again. How about for Thailand? The resiliency remains for Thai economy. In fact, for this year, we and the central bank expect Thai economy to accelerate its pace of growth. What are the drivers? I'll show you this first, I'll come back later. The drivers are private consumption, but this time, after the successful election, so to speak, we have government expenditure that used to be pretty weak, to drive growth this year, along with investment from private and public side of it. Of course, the current policy of allowing visa-free arrival is one of the key, very prominent policy. You look at the chart on the left. We are currently back at about 2015 arrival level. For this year is expected to come back to 2016. So all this year, Thai have a positive current account, meaning your baht supposed to be stable. Thai baht supposed to be stable. Pace of recovery coming back from China, ASEAN, and Europe is coming in quite well. So we do expect this year to be one of the strongest year for the services exports recovery in Thailand. Okay? Other issues like manufacturing activity, they are coming down, indeed, because of the government program that's a little bit held back. But the positive side, the services index has actually bottomed out and start to increase. So this is a good sign. That's why if you look at our forecast, the Thai economy is expected to grow at least 3% this year, with inflation coming in quite gentler compared to, 2 years ago, 6%. Now this is because of the supply disruption. That's why we cannot discount the importance of this Red Sea disruption. So on hindsight, if that is the case, then most probably BOT will find it a bit more challenging, to cut too fast. So our view for this year, they'll keep it unchanged at 2.5%. And with, of course, I'll save it for the last one, the Thai baht. We'll see how it moves. But before that, we can see that we expect the private investment expenditure
along with the government expenditure for the public investment to come up nicely this year. Okay? And of course, for private consumption, we are waiting for the formalization of this, the disbursement of the digital wallet. Now, this may add some strain to the fiscal. That's why it's a little bit tricky to forecast the yield for the Thai bond market. But what is interesting that I want to show is on the SET players. You look at the movement in last year, it's pretty much two ways. Why? Because the majority of the holders are foreign investors, they are net sellers. Look at that. Rate 197. They own about half. But the locals are buying it. It's just not big enough to counter it. You know why? You guys are very lucky. Thai economy runs on a current account surplus. Means you can invest overseas. Your market is a lot deeper than, for example, Indonesia. So the choice of assets are not only domestic. And this has shown that basically the choice are probably yours to pick. Yeah. So especially this year, with the global settings of political change, the Red Sea disruption, etc., you have more to think about. Okay? So this one is just to show you how the movement has been consistent with the rate hike, but the flows has been volatile. So we're going to go deeper into that when we go to each speakers. But for Thai baht, we expect it to appreciate. Why? Because current account surplus will get bigger. Our forecast is 33.5 for June and 32.5 by end of this year. This morning is about 35.2, if I'm not mistaken. Yeah, around that level. Okay, so pretty much quite a decent gain of about, slightly around 7 to 9%. I'm going to leave you with a very quick thought. Every time I come here, I talk about aging problem. Yes, everybody knows. The answer is to provide healthcare, yes. Then we talk about digital economy, yes. We already know about how the payment system, even banking services go through that. We talk about EV, etc. I'm going to leave you with this beginning of the year with a very profound but fast changing issue. That is called AI, artificial intelligence, and especially generative AI. This chart is very nice because when I take a look at this, the cost savings generated from this new happening will make it very compelling for corporations to adopt because money comes first for the profit seeker. They are estimated to save about 75% of their costs. For example, in customers' operations, sales, marketing, etc. Those underneath, they'll come, probably not so soon. But AI could be a defining and defining change that will come very fast. So it's better to get prepared. And with that, I probably hand over to Kunwit to get more exciting analysis on each sectoral side. Well, big round of applause for Kun Enrico Tanwichacha. Well, wonderful. Thank you very much for giving us a very insightful presentation on the world, ASEAN and Thailand economy นะครับคุณเอนริโกบอกแบบนี้ครับบอกว่าในแง่ภาพรวมนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูไว้คือเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์และท่านก็บอกว่าคนประมาณ 8,000 ล้านคนนะครับบนโลกใบนี้เนี่ย 2,000 ล้านคนปีนี้เดินหน้าเข้าคูหาเลือกตั้งนะครับรวมถึงประเทศที่มีขนาดประชากรเยอะมากเช่นอินเดียครับแต่นั้นน่าจะเป็นเดือนพฤษภาคมสำหรับใกล้ที่สุดเลยนะครับอีก2สัปดาห์ก็คืออินโดนีเซียนะครับประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับที่1ของภูมิภาคเราด้วยนะครับในแง่ของความเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์แกก็บอกว่าไปดูที่ทะเลแดงนะครับดังที่เห็นนะครับก็ทำให้กระทบกระเทือนต่อเรื่องของการค้าขายโลกเยอะพอสมควรทีเดียวที่แกเรียกกันว่า Red Sea Disruption นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปมองสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยเงินเฟ้อตอนนี้เนี่ยนะครับ 2.5% นะครับแต่ว่าเป้าหมายเขาอยู่ที่ 2% แต่ว่าคาดการณ์ว่าปีนี้จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่รู้ว่าเป็นเมื่อไหร่และไม่รู้ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับสำหรับประเทศไทยกันเองนะครับคาดการณ์เอาไว้ว่าปีหน้าอย่าเรียกว่าปีหน้าเลยผมยังหลงปีอยู่เลยปีนี้นะครับปี 2567 นะครับน่าจะเติบโตประมาณ 3%ก็จะมีแรงบวกอยู่หลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องนักท่องเที่ยวเองก็ดีนะครับแล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมมาอีกนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่แกบอกว่าอยากให้จับตามองเอาไว้ก็คือเรื่องของตัวปัญญาประดิษฐ์ด้วยนะครับเพราะว่าปัญญาประดิษฐ์นี้เองเนี่ย
น่าที่จะส่งผลกระทบนะครับต่อภูมิทัศน์การลงทุนในเชิงบวกนะครับถ้าหากว่าเราเดินหน้าถูกจังหวะไปด้วยนะครับทีนี้ครับลำดับต่อมาเลยนะครับเราจะเข้าไปสู่จากภาพรวมแล้วเนี่ยเราจะมาดูเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนกันบ้างนะครับสำหรับในช่วงเวลานี้นะครับ and now I would like to move further for another topic which is 2024 annual outlook and investment theme. And now, please join me in welcoming the head of wealth management strategy and advisory of UOB Group, Mr. Abel Lim. ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณ Abel Lim ด้วยนะครับ Good afternoon. Thank you very much for having me here today. Contrary to what Kun Enrico has articulated, I'm rubbish at giving messages. However, if you want to talk about golf, I'll be more than happy to indulge you. You know, 2023 was a very good reminder for us never to time the market. In fact, being invested in the market is a far superior strategy. Global equities grew at nearly 10% last year, led by the United States and Japan, both of which grew over 20% last year. So if you had been out of the market, waiting for the best time to get into the market, you would have lost out. You know, today we are in a very late stage of an economic cycle, a part of a cycle where economic growth is moderating, earnings is slowing, monetary policies are tight, some would even argue restrictive. And that's the reason why we are having a less sanguine view of 2024. Last year was a challenging year. We expect a lot of these headwinds, a lot of these challenges to continue for the better part of first half 2024. However, there is a silver lining. I think Kun Enrico has highlighted some of these important points, and I will come to that slightly later. We do think that this year could be a year of two halves. The first being similar challenges, the second half slightly better on the back of a potential rate cut cycle. You know, global growth is likely to take an impact because ultimately we expect inflation to grind lower this year. In fact, OECD has expected that inflation is likely to grind down to just 3.9%, which is a good thing. Because when inflation comes down, it also means that real wages go up. The fast depleting savings that investors has will last longer, which means that investors will have more money in their pocket. Consumers will have more avenues to spend. And consumption is a really, really big part of the global economy. In fact, in the United States, it is the majority of the US economy. And that in itself is likely to be extremely supportive going forward. We are also cognizant that the central governments, the Federal Reserve, have been looking very closely at data, and they have demonstrated their eagerness, or rather the willingness and their swiftness to react to market conditions if and need be. As such, we think that the potential of a rate cut towards the second half of this year, which Kun Enrico has already highlighted, is likely to happen, and again, on the back of very strong data. There are, however, risks. The true impact of the high interest rate environment, the restrictive environment, is yet to be truly understood. Unemployment, or rather, the lack of employment, the lack of investments, the lack of expansion plans, all this will have downstream and lag impact. The reality is we still don't have a good grasp of where this could potentially be leading us. And in the same vein, policy missteps. What if interest rates were allowed and kept higher for a lot longer? This potentially could push markets potentially into a recession. A longer recession, a deeper recession. Although that's not our current base case, but this potentially could happen. But at the same time, geopolitics. There are still a number of wars around the world. Russia and Ukraine still rages on. The problems in the Middle East, and what Kun Enrico has highlighted, the issues that some of these countries are bringing forth, these are highly inflationary in nature.
a return of inflation, a spike in inflation, is definitely something that we do not want at this current juncture, particularly when external demand is actually very, very weak. Similarly, we also think about this year as being an unusually high re-election year or election year. The good news, most of these election events, do not have a long, deep, nor lasting impact on global economies. So we can take heart in that one. However, Khun Enrico has already highlighted this. We expect 3 rate cuts towards the end of second half of this year, which is a positive thing. But more importantly, expectations. There is a huge dislocation in the market vis-a-vis what the central banks are guiding. Markets are expecting 6 rate cuts to a tune of 135 to 150 basis points as early as March this year. The Federal Reserve has guided that there will be likely to be 3 rate cuts to the tune of 75 basis points in the latter half of this year. And this is also similar guidance to what UOB is projecting as well. So therein lies the problem. On the one hand, you have very aggressive, very optimistic views, and on the other hand, you have guidance from the central bank, and it's typically a bad idea to bet against a central bank. The problem is this: either the markets are right, or either the Federal Reserves are right. So if the market is right and the rate cuts is necessary, it means that something is drastically wrong in the market, and that the central banks will have to react very swiftly and to cut aggressively in order to stave off a major economic collapse. But on the other hand, if the Federal Reserves are right, that means markets are already too optimistic. The prices in the assets that we are looking at right now could be a little bit bubbly, or rather slightly on the highest end, which means there could be a short-term correction. So therein lies the major dislocation that we're observing in the market today. Now, what does that mean for us in the asset class world? Many people claim that cash is king. You're not wrong, but neither are you totally right. You see, there are different cycles when cash do outperform, and there are different cycles which other asset class do outperform. So in this chart, you will see a total return profile of bonds. A total return profile includes both bond prices and bond coupons. So if you look at where bond coupons are today, it's still in a relatively good position, i.e. you're being rewarded very well for pretty minimal risk. But at the same time, you also want to be invested in the market because of the potential capital gains in bond prices. And this usually happens when interest rates are cut. So let me just give you a rough idea how a typical bond profile will look like, depending on your portfolio, of course. So on the top chart, you see bond prices moving up by 0.5% and dropping by 0.5%. Similarly, for rates going up 0.5% and rates coming down by 0.5%. And similarly, the bottom one is rates going up by 1% and down by 1%. In almost every category, you will see that prices and bonds have a negative correlation. So if you take US investment grade, for example, with 0.5% rise, you will still get 1.8% because of the coupons that you're getting. But if it's cut by 0.5%, you'll be gaining 8.7%, which is pretty good. That's the reason why, for the bond space, we encourage investors to think about duration. Duration is a friend in this current market cycle. Cash is the best expression of zero duration. In other words, when rates rise, good for you. When rates are cut, you will not benefit from any appreciation in your cash portfolio because it has no duration. Bonds, on the other hand, has duration. And that's the reason why we're encouraging investors to think about extending your duration cautiously throughout the course of the first 6 months this year because of our rates expectation, right? So if we have established that rates are likely to be cut in the second half of this year, you will want to be in a position to gain from this. So the higher your duration in your portfolio, the more sensitive your portfolio is to rate cuts. So you can see from the longer dated
the 30 years, look how much it has gained. But obviously, I'm not asking you to buy a 30-year bond, but this is a depiction of how bond prices can appreciate on the back of rate cuts. So I've established the story for fixed income. What about equities? Well, the good news is when the Federal Reserve has paused on rates, we actually see very positive results in almost every asset class. Global bonds, global stocks will gain in excess of 15%. These are historical data, of course. But the ones that I really want to bring to your attention is clearly on the Asia space and also the emerging market space. Why is this is so? Typically, when rates are cut, dollar weakens. The foreign investment flows back to these countries, and typically their debts, because it's largely US dollar based, is also lightened. Most of the investment in this space tend to benefit, particularly in the Asian and the emerging market front. Emerging market debt is one of our sectors that we do like. In fact, for this in Singapore, we use the Asian credit space to play this call. But I bring your attention also to developed markets and also the value play. Typically, in a more stable environment, when rates are cut, when there's less economic pressure, these asset classes tend to outperform. So how does this make sense to you on an investment standpoint? In UOB, we have a risk-first approach to investing, and through the risk-first approach of investing, we execute it through a core and tactical portfolio. Our core portfolio recommends investors into a multi-asset solution because this is the best way for you to capture market gains and be able to protect downside risk because it's highly diversified. And this is really what you want. If you remember my very first slide, in a market slowdown, in a contractionary period, you want to be in a diversified place because that is the best bet you can have given market volatility. The good news, of course, is in a contraction phase, it's only about 9 months on average. Typically, from a contraction to a recovery mode, this is where the best trades in the market, usually north of 20%. So in that phase, this is where you need to be already exposed in the market. So waiting on the sideline may not be the best strategy at this current juncture. I've articulated about investment-grade bonds. Investment-grade bonds provides you very good income. So in other words, think about this. You're getting the best of both worlds. On the one hand, whilst you wait for rates to be cut, you continue to clip good coupons, very attractive coupons, historically high coupons. And when the rate cut does come in, you will also enjoy capital gains. So I've covered these 2 points, but more importantly, it's also a great hedge against market weaknesses. We have established that markets will be moving into slightly challenging waters. We'll see more volatility, and that's the reason why you really, really want to get yourself protected in this space. Now, I'm going to talk about Asia. Why do we like Asia and Asian credits? I will cover some of the key fundamentals, but if you look at just on the return standpoint, on the dividend standpoint, Asian ex-Japan companies are paying very handsomely. 6.1% versus a lot cheaper than its global peers at 8.5 times vis-a-vis a global 14 times and the United States at clearly 17 times. So I think on the valuation standpoint, you're also looking at relatively cheap assets, and on the back of rate cuts, you're also likely to see more foreign investments coming back this way. On the top ideas front, this is where we allocate some of our key ideas. I think these are some areas you cannot ignore at this current juncture. Global healthcare is one of our key defensive core. And borrowing a word from David, who will be speaking in the panel later, this is an asset class where you have no choice. Think about it. Healthcare is such an important part of our day-to-day life. Anyone who is in the wrong part of 50 will understand the occasional aches and pains, the occasional, feeling of illness. You don't get to choose. You will react, and through reaction, you have to engage a healthcare provider, the healthcare sector. The world is aging very rapidly. 1 in 6 of us will be 60 and above by year 2030. This is not just in Singapore, but on a global stage.
So it also means that there's a natural demand, a natural market for the healthcare sector. And I won't belabor this point because I think a lot of these drivers are already well established. In Asia, 70% of global growth will come from Asia. In fact, 60% of the global population is in Asia. And Asia boasts one of the youngest, most digitally enabled, and one of the most productive potential going forward. Asia, including ASEAN, is one of our key areas where we think investors should be paying attention to. ASEAN, for example, is the 5th largest economic bloc after the United States, China, Japan, and Germany. So we are kind of a big deal, ASEAN. But more importantly, as the world countries and corporations diversify their risks to avoid supply chain constraints, they have a China plus one policy. The China plus one policy means, other than sourcing their products, their services, and resources from China, they have an alternative source in the form of ASEAN countries. This is where they diversify some of their concentration risks. And this is very supportive of the ASEAN story. Similarly, we've also seen that how technology has bottomed out. The technological sector has bottomed out. In fact, tech sector would have more or less gone through its recession. This is highly supportive again for the semiconductor space. Last but not least, I've spoken about high quality. High quality equities and fixed income is a space you cannot ignore at this current market cycle. Why is this so? Because typically these companies are more established, they are profitable. It's simple, right? If they're not profitable, they can't pay dividend. So they are profitable, they own and occupy a majority stake in the industry that they compete in, and at the same time, they're more mature, more stable, more consistent. And this is really what you want in your portfolio, given the fact that the challenges, the headwinds, still continue to persist, and you also want to ensure that you protect the portfolio downside. See, one key, and as a parting word, one key to investing is not just talking about capturing the upside. It's a sexy topic. People like to talk about the sexy topic of making money. I like that. But the other key element is to protect your downside risk. If you're capable of protecting your downside in volatile time, you will do very, very well in your portfolio. And the math adds up, right? If you lost 1%, it's really quite easy for you to recover your 1%. You just have to make 1.2%, you're back up to your original principal. If you have lost 50% of your portfolio, you need to make back 100% of what is left to get back to your portfolio. So protecting downside risk is one of the key elements that you need to consider given the market situation, where the market is heading, and the challenges that continues to persist today. With that, thank you very much. Well, thank you very much for your sexy presentation, Mr. Abel Lim, the head of Wealth Management Strategy and Advisory UOB Group. And I would like to ask you to remain on the stage because I've got 2 questions to ask you after my translation นะครับท่านบอกแบบนี้ครับบอกว่าปี 2024 นี้นะครับจะเป็นปีที่น่าจะแบ่งออกเป็น 2 ท่อนด้วยกันนะครับขึ้นอยู่กับว่า 2 ท่อนนั้นจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการปรับลงของอัตราดอกเบี้ยนะครับก็คือนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับว่าจะปรับลงกี่ครั้งและจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ด้วยสิ่งเหล่านั้นเองครับก็นำมาสู่หนึ่งในสิ่งที่แกแนะนำครับเวลาที่ดอกเบี้ยมีการปรับตัวลงแล้วก็มีความหมายว่าบรรดาตราสารหนี้นะครับจะมีราคาที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นนี้เนี่ยแกก็เลยบอกว่าขอให้มองที่ทางด้านของตัวfixed income เอาไว้ด้วยเพราะว่าพอมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยผลตอบแทนก็จะเยอะขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้มองไปส่วนอื่นกันบ้างแกก็มองในส่วนของตัวเอเชียนะครับก็ให้ดูนะครับว่ามีไฮไลท์อะไรบ้างถ้าเกิดเราไปมองนะครับหุ้นปันผลครับของญี่ปุ่นเองถือว่าให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆถ้าเทียบกันกับหุ้นปันผลของภูมิภาคอื่นๆทางด้านของเอเชียเองนะครับถือว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีเพราะเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์นำมาสู่ส่วนนี้ที่ก็เรียกกันว่า China Plus One นะครับพอมีความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์แล้วบริษัทที่เข้าไปลงทุนในจีนจำเป็นต้องมีการหาส่วนต่อขยายนะครับในการลงทุนเพิ่มเติมในภูมิภาคอาเซียนดังนั้นอาเซียนคือหนึ่งในตลาดที่มีความสำคัญถ้าเอเชียโดยรวมไม่รวมญี่ปุ่นนะครับ
ก็มีความหมายว่าปีนี้ก็ยังคงจะเติบโตน่าสนใจอย่างต่อเนื่องไปด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตัว healthcare แกบอกไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามถือเป็นอุตสาหกรรมที่สามารถที่จะเดินหน้าไปได้ด้วยดีเสมอนะครับสำคัญมากในการบริหารจัดการแล้วเนี่ยการปกป้องนะครับความสูญเสียและการลดความเสี่ยงจากการลงทุนถือว่าเป็นก้าวแรกที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับ Well, now I've got a couple of questions for you, Abel. First, what is your view upon bond yield for this year? Do you think it will increase more? If yes, should we wait for the opportunity or we should invest now? For the bonds, Yep. Bond yield. the bond yields. Bond yields. Okay, I think it's been established that we are actually at or very near the peak of the rate hike cycle. I don't think that there'll be further guidance unless there's a drastic change in terms of the economic landscape. So I think bond yields are pretty much at where the high point, if that's a word. So I think investors should really take this opportunity to add to their portfolio at this current juncture. But importantly, I use and I stress the word, think about your duration of your portfolio. The shorter your duration, obviously it doesn't gain very much from a rate cut cycle. But if you have a longer duration, or even if you ladder it properly, you'll probably be able to gain through this portfolio allocation. นะครับเอาข้อแรกก่อนนะครับผมถามว่าบอนด์ยิลด์จะเป็นอย่างไรท่านบอกว่าภูมิทัศน์ทางด้านของการเงินคงจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามพูดถึงการลงทุนแล้วถ้าเกิดว่าถือในเรื่องตัวตราสารหนี้เอาไว้เนี่ยนะครับ duration ครับก็คือช่วงเวลาที่เราจะเก็บมันเอาไว้เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เวลาที่ดอกเบี้ยมันลงนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าด้วย I've got second questions from your presentation you already recommend to invest partially in fixed income if investors would like to invest more what would be your recommendation on equity side given that the equity has been continuously rallied up since last year? Excellent question. Well, the good news is that a lot of the gains, at least in the United States, it's a very narrow gain. You know, you're talking about pretty much the seven mega stocks, the Mag 7. I think this year, we are possibly in a year of transition, and as the world transits into a more benign world where the market condition improves slightly, because you see, the supply chain is largely reconnected. That's the reason why inflation has come off. Inventories are being restocked, and again, that's the reason why inflation has come off. So there is a very high likelihood of the rate cut happening towards the second half of this year. Now, having said that, we think that if rates do actually come off meaningfully enough, it is highly supportive for both fixed income and also on the equity front. We saw this in the earlier chart just now on how different asset classes, how different equities actually do outperform when market environment allows them, because when the rates are slightly lower. So my view is that if rates continue or are actually cut this year, not only will the Magnificent Seven continue to do well and be supported, the ecosystem, the other shovels and pick makers, the companies that actually support the Mag 7 will also benefit as well. In fact, if you think about it, generative AI was the biggest topic last year, and I'm fortunate enough to be one of the early users in Microsoft's latest iteration of AI, and I'm telling you, that has transformed my productivity. It is so efficient in so many ways I cannot articulate. But more importantly, the adoption. Facebook took 4.5 years to reach 100 million users. Instagram took 2.5 years to reach 100 million users. How long do you think ChatGPT took to reach 100 million users? Rough guess? A year. 2 months. It took 2 months for ChatGPT to reach 100 million users because it was useful, it was productive. People found a lot of use cases for it, and that's the reason why ChatGPT got so many subscribers so quickly. And the good news is, soon it will become a subscription-based model, and that effectively will double the income today of many of the top 7 companies that you see today.
Wonderful thank you for your sexy answers ผมถามแบบนี้ผมบอกว่าส่วนหนึ่งแกบอกให้ลงทุนที่ fixed income แล้ว equity ล่ะครับ equity ก็คือตราสารทุนนะหุ้นโดยเฉพาะยิ่งเลยนะครับบางคนบอกว่าหุ้น USP ได้แล้วขึ้นไปเยอะโดยเฉพาะ Magnificent Seven แกบอกแบบนี้ปัจจัยสำคัญมากคืออะไรครับคือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยถ้ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจริงสินทรัพย์ใดๆก็น่าที่จะได้รับประโยชน์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวตราสารทุนหรือว่าตราสารหนี้ก็ตามแต่ทีนี้พอมาดูตลาดหุ้นแกบอกแบบนี้การเติบโตของ Magnificent Seven เนี่ยนะครับปีที่แล้วมันยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตแต่ต้องไม่ลืมว่าหุ้นมันไม่ได้มีแค่7ตัวนะครับส่วนอื่นๆนะครับที่อาจจะได้ประโยชน์จากตัว AI และ ChatGPT น่าจะเติบโตขึ้นไปด้วยแกยกตัวอย่างแบบนี้ครับบอกว่า Facebook ใช้เวลา4ปีครึ่งในการที่จะมียูเซอร์100ล้านคน Instagram ใช้เวลานะครับ2ปีครึ่งในการที่จะมียูเซอร์100ล้านคนแต่ ChatGPT ใช้เวลาเพียงแค่นะครับสั้นๆเท่านั้นเองนะครับเป็นหลักเดือนเท่านั้นในการที่จะมีคนใช้100ล้านคนส่วนหนึ่งเพราะโลกปัจจุบันเรารู้แล้วว่าอิทธิฤทธิ์ของมันมีมากมายขนาดไหนดังนั้นแกจึงมองนะครับว่าในแง่ภาพรวมยังมีอัพไซด์ในการที่จะลงทุนเพิ่มเติมไปด้วย Well thank you very much for your sexy answers and presentation ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเอเบิลลิมด้วยนะครับ Well, I've got another couple of questions for another speaker, and therefore I wish to invite Enrico upon the stage again. นะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณ Enrico Tanuwijaya นะครับ the ASEAN economist from UOB Group to be on the stage to answer two of our challenging questions. All right. Well, Try to be Enrico. brief. Well, Enrico, last year we were talking about the possibility of the U.S. Economies to recede. This year, these questions come back again. How do you see the probability of the U.S. recession? Okay. Recession actually is a term that when you have a consistent slowdown, technically, 2 quarters in a row, then you are in a recession. The big negative word that you are very scared of is contraction. That happens during COVID. The growth becomes negative, means the economy shrink. That one for sure, you see a lot of correction. But recession sometimes is normal. When interest rates are too high, people start to cut spending, borrow less, consume less, savings you take out. Meaning what? The economy will slow down, and that is the intention of the Fed, to slow down the economy, to cool down inflation while supply adjusting. So recession, yes, possible. It didn't happen last year because services is very, very strong in the US, and that accounts for 70% of their economy. So this year, I think if interest rate remain at this high and prices were to remain high, elevated rather, then potentially so. US grew 2.5% last year. So economy as mature and as big as the US cannot grow 10%. It's like you're driving a trailer truck and, go a speed of 200 kilometers per hour. You know what will happen, right? So a big economy needs to grow steadily. That's why interest rate level, must be at a level that is sustainable. Inflation 2%, interest rate 2.5%, economic growth 2% is good. So actually last year they are above that. So recession, what does it mean? It means it consistently slow. So it's probably not a bad thing, but it has an impact to asset class. For example, bonds could run during recession. Equity slow because income growth slow. I hope that answers yes. There is possibility of recession because interest rates are at a level that is constraining enough for economy to slow materially. I don't know how do you translate that. That's interesting. Okay. ผมถามกันนะครับบอกว่า ในปีนี้เองเนี่ยนะครับมองว่าในเรื่องของโอกาสที่เศรษฐกิจสหรัฐจะถดถอยหรือว่า recession เป็นอย่างไรกันบ้างแกบอกขอให้มองแบบนี้คำว่าถดถอยมันมีหลายแบบนะครับถดถอยประเภทที่ควบคุมไม่ได้เช่นกรณีโควิดอันนั้นชัดเจนที่สุดเลยนะครับแต่ว่าถดถอยแบบในลักษณะที่เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเห็นว่าเศรษฐกิจร้อนแรงจนเกินไปแล้วต้องกดมันลงอันนี้อีกแบบหนึ่งนะครับกายกบอกว่าตอนนี้เงินเฟ้อเนี่ย 2.5% นะครับก็คือเกินกว่ากรอบเป้าหมายที่ 2% ไปแล้วการที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 2% เพื่อที่จะสู้เงินเฟ้อและกดมันลงมาแต่ขณะเดียวกันเศรษฐกิจสหรัฐยังเติบโตอยู่ได้บ้างแกถามบอกว่าแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับแกบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐมันใหญ่มากเหมือนรถ10ล้อครับถ้ารถ10ล้อแล้ววิ่ง200กิโลเมตรต่อชั่วโมงท่านคิดว่ามันเป็นไงครับ
ก็คว่ำขมำไปสิครับก็เลยบอกว่าถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นคำตอบที่อาจจะท้าทายแต่มันเป็นเรื่องของการที่ว่าเศรษฐกิจจะถูกตัดให้มันไม่มีความร้อนแรงมากจนเกินไปอันนี้เป็นอีกซีนาริโอหนึ่งด้วยนะครับแกบอกว่าไม่น่าแปลกใจถ้าเศรษฐกิจนั้นจะช้าลงไปบ้างนะครับ Well, another questions concerning U.S. elections that will take place in November. People would think, well, that's purely politics. It doesn't have anything to do with the investment landscape. And how do you think, what kind of impact would bring into the investment landscape? Okay, I think we've seen it in 2016 when Trump got elected. He was quite aggressive and forthright. So trade tension can be more diversified, not just China. It can be more rampant. So that means the so-called friendshoring, like China plus one, ASEAN plus one, will be the norm of the day to diversify the, supply risk. Yeah. So I guess if this really happens again, I'm not too sure because he can be quite unpredictable. But if he repeats what he did last time, then potentially the world will be more fragmented. Fragmented means your global trade will be more bilateral, meaning Thailand and Indonesia, you just make your EV, whatever ecosystem. And China will diversify from certain countries because US say, hey, if you're friend with this, you're my enemy, something along those lines. So it's going to be defining because increasingly people believe that he stands a good chance to actually becoming re-elected, right? So these are the risks that a fragmented world will result into more direct and bilateral trade. Let me close up by saying this. The dollar supremacy could be challenged, although it's going to be a long game. Why? Because when you trade, for example, right, China, Indonesia, or China and Malaysia, China and Thailand, they say, why should we use US dollar? Let's just use a direct currency settlement. You pay me in renminbi, I pay you in Thai baht. You facilitate that. It's possible and it is happening, but the proportion is very small. It will mitigate imported inflation. It will mitigate over-reliance on the US dollar. So that could be the final thing that could happen, meaning the world will be quite fragmented. But that's why we've got to be ready to make use of this opportunity. ผมถามนะครับบอกว่าแล้วการเลือกตั้งสหรัฐที่จะมีขึ้นนะครับในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงแค่บอกว่าขอให้มองย้อนกลับไปดูครับเมื่อ8ปีที่แล้วนะครับที่โดนัลด์ทรัมป์ได้รับการเลือกตั้งในปี 2016 นะครับก็เกิดปัญหานะครับการประกาศนะครับtrade war tech war นะครับแกบอกว่าสาเหตุจากตรงนั้นเองก็ส่งผลกระทบนะครับทำให้โลกนี้ fragmented หรือแตกกระจัดกระจายมากขึ้นการค้าแบบทวิภาคีคือ bilateral นั้นมีมากขึ้นนอกจากนี้ friendshoring หรือแทนที่จะมีการลงทุนกระจุกตัวในจีนมีการกระจายออกจากจีนนะครับไปสู่ประเทศต่างๆซึ่งก็รวมถึงประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ก็บอกว่าเดายากครับว่า1เอาใครจะมาก่อนมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่ายากต่อการคาดเดาพอสมควรแต่สิ่งที่แกบอกได้ครับก็คือโลกที่ณเวลานี้เนี่ยเราถูกครอบงำด้วยเงินตราสกุลหลักใหญ่ที่สุดเลยก็คือเงินดอลลาร์สหรัฐนี้เนี่ยจะค่อยๆถูกท้าทายแกบอกอันนี้เป็นเรื่องเกมยาวนะครับไม่ได้จบลงแต่โดยง่ายแต่เดิมเวลาคนซื้อของกันนะครับเช่นคนไทยซื้อของจากคนจีนก็จำเป็นต้องมีดอลลาร์เนี่ยมาเป็นสื่อกลางปัจจุบันอาจจะไม่ต้องเราจ่ายเป็นเงินบาทเขาจ่ายเป็นเงินหยวนเหมินปี้นะครับกลับมาเราค้าขายกับประเทศอื่นก็ใช้เงินตราแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนภูมิทัศน์นะครับของการค้าโลกไประดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ Well thank you very much for your excellent answer ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับคุณเอนริโกธานวิทย์จาจานะครับเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับของอาเซียนนะครับของ UOB Group นะครับ I wish I had much longer time discussing with the two gentlemen but the time is over and preparing the stage for another very interesting panel discussion นะครับคุยกับ2ท่านไปแล้วน่าสนใจอยู่นะครับแต่ผมว่ายังมีอีก1เวทีที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วตกลงแล้วปีนี้ตกลงแล้วเราจะลงกับบรรดาพวกบอนด์นะครับพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้ investment grade หรือไม่อย่างไรหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น equity นะครับก็คือตัวหุ้นนะครับตราสารทุนมัน work หรือไม่และอย่างไรด้วยนะครับในเวทีถัดมาเองนะครับเราคงจะได้มองนะครับว่าสินทรัพย์ประเภทต่างๆนะครับ
ทุกครั้งเวลาที่เราพูดถึงกันเราจะบอกว่าจำเป็นต้องมีการจัดพอร์ตโฟลิโอนะครับ asset allocation แล้วจะลงอย่างไร มุมมองของคนแต่ละคนอาจจะมีความชื่นชอบในเรื่อง asset classes ที่มีความแตกต่างกันด้วยนะครับซึ่งในวันนี้เองครับทางด้าน UOB ประเทศไทยก็ได้มีการเชิญนะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับในสินทรัพย์ประเภทต่างๆแตกต่างกันไปนะครับตราสารหนี้ตราสารทุนนะครับจากผู้เชี่ยวชาญนะครับจากบลจนะครับพาร์ทเนอร์ของ UOB ด้วยกันทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันนะครับ Well now I would like to move further for a very interesting panel discussions upon the topic discovering investment opportunities in 2024 and now please join me in welcoming ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ South Asia Client Management from PIMCO Miss Clara อึ้งขอเสียงปรบมือเธอด้วยนะครับคุณคลาร่านะครับ Well, and also I wish to invite upon the stage the Head of Asia Business Development Equities Alliance Bernstein, Mr. David Wong ขอเสียงปรบมือให้คุณเดวิดวองด้วยนะครับ And last but not least, Portfolio Manager from Fidelity, Mr. Jochen Breuer. Hello สวัสดีครับ สวัสดีครับ Well good afternoon three of you Well เราจะมีเวลาช่วงนี้ประมาณ60นาทีนะครับที่จะได้คุยกับแต่ละท่านด้วยนะครับ Well we have approximately 60 minutes to discuss upon this stage First I wish to ask three of you two gentlemen and one lady concerning your view upon potential scenario of macroeconomics in this year 2024 and what are your preferred asset class and how do you think they will perform in different scenarios of macroeconomics in 2024 conventionally lady first Clara So good afternoon, everyone, and thank you so much for spending the time with us this afternoon. So I feel like for our macroeconomic outlook, Kun Abel and Kun Enrico has already helped me to cover a lot of the positive sentiments around why we think it's supportive for fixed income. But maybe let me just take some time to share on PIMCO's perspective, and I'd like to break it down into a couple of areas. I think the first on inflation. I think generally the sentiment in the room is that inflation has started to come down. And it's also something positive that people are watching out for. In fact, if you look at this first chart here that I have, I think if you look across both headline inflation or even like core services or ex-shelter inflation, the chart very clearly shows that, inflation has already reached the peak and is trending downwards. The question is that, how fast would inflation be able to reach the Fed's target of 2%? It was easy to get from like 10% down to like 4%. But the question is, from 4% down to 2%, is that something that will happen quickly? Or are we seeing more sticky signs of inflation that could cause some worry? We'll address that later, but maybe let me move to the next one first in terms of rates. So in the fixed income markets, we always talk about inflation, we always talk about rates. So what you can see that is currently priced in markets, which is the green color line, that is the current market pricing of where the market is thinking that rates would end up at. And you can see that the whole range from your green to your red is the historical range for cuts to the Fed fund rate for the first 18 months in the cutting cycle. So from a moderate descent to a more steep descent as well. So we do think that if you look at what the market is currently pricing it is for a lower recession risk. So for us at PIMCO, we do think that while the base case is for lower recession risk, but we're not discounting the fact that there are a lot of other factors that are beyond the surface, as what UOB Bank's outlook title suggests, that could potentially derail that recession risk to be something more severe than what is currently anticipated. In fact, if you think about historically how the Fed has progressed in its cutting rates, it has never actually cut ahead of time, which is why the risk of a deeper recession also remain. In fact, the whole path of cutting rates is not exactly a science, even though the Fed has said that it will be very data dependent in how it wants to manage the rate cuts, but it's also not an exact science when it comes to exactly timing, the actual impact of policy versus the actual impact on what's happening in the economy. And for that reason, it's more of an art.
So what you can see that historically the Fed has been a bit later in cutting rates, and once they start to cut, it could cut a lot more aggressively than what the market is currently suggesting as well. So if I could sum it up, just not to take the time from other speakers, there are 4 economic themes that we are thinking about this year, and the title of our latest outlook is called Navigating the Descent. So while the topic of, the potential rate cuts is on the top of everyone's mind, the question is that, in navigating this descent, what are some of the things to keep a lookout for? So the first is that, definitely we do see a peak in inflation and also rising unemployment, which is consistent with the story for rate cuts. Markets, as you have seen, are already pricing in a substantial cutting cycle. And we do think that, soft landing are possible, but, risks remain for all the reasons that I shared earlier. And the last is that we do see a global divergence in monetary policy. So earlier, Abel mentioned about duration. So while you're thinking about top-line duration, US duration, but when you're looking at global fixed income markets, you're also exposed to a lot of different interest rates around the world, not just only in the US. So how can you then take advantage of this global divergence in monetary policy? And just to end off with the second part of the question, when you asked about, which asset class are we more positive on, I think it would be very remiss for me representing a global fixed income house that's one of the largest in the world, not to say that, the time is back for bonds. It may not have felt that way last year, but we'll show you reasons why, we do think that right now it is the time for fixed income to shine. Thank you. Thank you very much นะครับคำตอบเธอคือ scenario เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับว่าจะลดเท่าไหร่แล้วก็จะกรอบเวลาในการลดนี้เนี่ยจะเป็นไซเคิลยาวขนาดไหนทีนี้ถ้าบอกว่ามีลักษณะแบบใดบ้างก็จะมีตั้งแต่แบบข้อแรกเลยนะครับพอลดปั๊บเนี่ยอาจจะส่งปัญหานะครับแล้วก็มีการว่างงานด้วย2 soft landing ก็หน้าตาอาจจะคล้ายๆกันกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็ถัดมาเลยก็คือว่าจริงๆแล้วตลาดเนี่ยรับรู้เรื่องพวกนี้ไปหมดแล้ว price in ผนวกเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วนะครับก็อีกประเภทหนึ่งครับนโยบายการเงินของแต่ละตลาดอาจจะมีความแตกต่างกันซึ่งแต่ละอย่างเองนะครับก็คงจะให้ผลที่แตกต่างกันแต่ยังไงก็ตามแกบอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยจากการที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันกำลังจะมีการปรับตัวลงดังนั้นครับผลตอบแทนนะครับของ asset class ที่เชื่อก็คือเรื่องของตัวตราสารหนี้น่าจะยังคงเป็นสิ่งที่ prefer อยู่ดีนะครับ Well can I ask the same questions to คุณ David Sure, thank you very much, Kunwit, and it is a real pleasure to be here this afternoon. I would just, say that from an equities perspective, which is what we're bringing today from Alliance Bernstein, our view is that we could get the market's, sort of forecast of 7 rate cuts. We could get a soft landing, but we're unlikely to get both. And we need to be prepared for multiple scenarios. I think enough has been said that I don't need to go into more macro detail, but our philosophy in managing equity portfolios is resilience and to be prepared for multiple scenarios and not just simply assume that we're going to have one macro outcome. I want to talk a little bit about cash. And I want to just ask all of you, why are we here? Why are we here? We all have different reasons for investing. We may be investing for retirement, for children's education, for intergenerational wealth transfer, but at minimum, we're all here to try to beat inflation. And frankly, inflation has gotten the better of cash for every single one of the last 10 years. Your net real return in cash in US dollar terms was 0. Your return from cash in 2022 was -6. And your return from cash in 2021 was -2. So I would just ask you, if you're annualizing a negative real return of -3%, you're not really protecting your wealth. And we think that when you look at equities, US equities in particular, that has offered investors an annualized return over the last 3 years, over the same period, of 8%. And the real return is about 5 to 5.5. So we think that's actually pretty attractive relative to what you'd be getting from cash.
Now, when we think about being invested, though, invested in equities and getting the full benefit of it requires that you keep your money invested. Because everyone came into last year thinking it was going to be a difficult year and, to try to avoid recessionary outcomes. But in the event, right, the S&P 500 was up 24%, and 21% actually on a real basis, or 20%, right? So investors would have really missed out on a very important source of return in their portfolios if they had just stayed out. And this is just what we're showing you here. If you missed the best 3 months over the last 40-odd years, it would have made a huge difference to the outcome in your portfolio. And we would really recommend that investors find a way to stay invested, even if it is with, say, a lower volatility strategy. With that, let me pass the time over to Joachim. Well, wonderful แกบอกแบบนี้ครับว่าข้อแรกเลยนะครับพวกเรามาที่นี่ทำไมครับเราต้องการทำให้เงินของเรางอกเงยมากไปกว่าตราเงินเฟ้อถูกไหมครับแล้วแกบอกแบบนี้ปีที่แล้วถ้าเรามองไปดูห่วงกันจังเลยว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจถดถอยบางคนก็ถอยครับเราไม่กล้าลงทุนแต่ว่าหลักการการลงทุนที่ดีคือ stay invest แกบอกเราลองมองไปดูปีที่แล้วพบว่าปลายปีครับต้นปีวิตกแต่ปลายปีการว่าถ้าเราดู S&P 500 ปรับตัวขึ้น 24% ครับหลายคน miss out เพียงเพราะว่ามีความรู้สึกวิตกกังวลกับสิ่งเหล่านั้นปีนี้เองแน่นอนนะครับว่ามีหลายฉากทัศน์นะครับแกบอกว่าแกอยากจะใช้คำว่ามันจะเป็น multiple scenarios คืออาจจะเป็นผลที่ผสมกันก็ได้อย่าไปคิดว่าหน้าตามันออกมาจะเป็นแบบใดแบบหนึ่งเท่านั้นสิ่งสำคัญครับกุญแจดอกสำคัญคือ resiliency คือความสามารถในการต่อสู้กันกับความไม่แน่นอนเหล่านั้นนะครับดังนั้นด้วยสิ่งนี้เองนะครับบวกกับหลักการที่แกพูดเสมอนะครับว่า stay invest สิ่งนี้มีความสำคัญนะครับต่อการเดินหน้าโดยเฉพาะยิ่งถ้ามองจากมุมของ equity หรือว่าตัวหลักทรัพย์นั่นเองนะครับ Well the same questions for Herr Breuer. Yeah, thank you so much for the question and great to be here. Thank you so much for having me and good to see so much interest in the event. I just brought one slide here which is very similar to the one that Kun Abel was showing earlier and I think kind of frames it nicely in terms of where we are in terms of the economic growth globally. So I think globally in most developed markets we're firmly in like a late stage environment which is characterized by slowing growth and tighter monetary policy. I think the one area that is obviously out of sync and has been out of sync for a while is China. And that's due to both cyclical but also structural reasons. China, from a cyclical perspective, didn't have the strong stimulus that most of the Western economies had during COVID or after COVID. And from a structural perspective, obviously, the government is trying to reorientate the economy away from some of the more heavy fixed asset type of industries towards more of a service and consumer economy. So with that kind of backdrop, one might be surprised that global equities have done so well last year. We've seen kind of MSCI World appreciating more than 20%, but obviously a lot of that performance came in the fourth quarter when markets started to price in rate cuts. So as we stand here today and look out to 2024, I guess the consensus seems to be in markets 4 things. First, inflation is continuing to fall. Secondly, we're going to get a soft landing. So economic growth is slowing, but it's going to be a soft landing. We're going to have rate cuts coming through. In the US, I guess we're pricing in around 3 rate cuts this year and more than about 200 basis points over the next kind of 2 years. And at the same time, global equity markets are looking for high single-digit earnings growth. And the slight problem I have with that outlook is that it's very unlikely those 4 things are going to come through at the same time. So one or the other thing has to give, in my view.
And if you then add to that the global tensions we're seeing in the Middle East, but also the ongoing war in Russia and Ukraine, then I think the way to think about equities, in my view, is to be defensive. And that's, I think, where equity income or dividend strategies can deliver attractive total returns for clients, but with a focus on risk mitigation, on drawdown risk management. Thank you very much แกได้บอกแบบนี้ครับว่าเราดูแบบนี้ไปแล้วแกบอกว่าตอนนี้ตลาดเอง price in นะครับเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยไปแล้วนะครับบอกว่ามีปัจจัย 3-4 ปัจจัยนะครับซึ่งแก list ให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เงินเฟ้อปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะครับเรื่องของตัว rate cuts นะครับที่จะลงอย่างต่อเนื่องเรื่องของการปรับตัวนะครับของeconomy น่าจะเป็น soft landing นะครับแล้วก็เรื่องการเติบโตเพิ่มขึ้นของตลาดทุนด้วยแต่แกบอกว่าจากการที่ 4 ปัจจัยนี้เนี่ยเวลาเราคิดเราชอบเรียงมันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมาพร้อมกันแกบอกไม่ใช่นะครับมันอาจจะเดี๋ยวตัวนึงโผล่มาก่อนเดี๋ยวตัวนึงโผล่มาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นข้อแนะนำสำหรับเรื่องของ equity คือการที่จะเล่นแบบ defensive การลดความเสี่ยงไปด้วยนะครับ Well, now I wish to ask the same questions for the two gentlemen who stand here on behalf of equity. When we talk about U.S. market, it's pretty broad. When we talk about the Asian market, it is also very broad as well. Which particular or specific area that we should pay specific attention to as they might be interesting in 2024, and which kind of fund should be more suitable for a long-term growth? Which of you would prefer to be first? David first, and Jochen later. Thank you very much. We let the slide deck decide that. Well, let me speak to this chart, and I think there is a reason why there is a sense of U.S. exceptionalism in terms of performance. If we look at what this slightly complex chart is trying to tell you, is that when you look over 3, 5, 10, 20, or 30 years, while the U.S. may not always have the best return in a single year, over any longer period of time, it has beaten every other market. And it has certain characteristics that make it simply perform better over the last several years. One of them actually is related to what we saw earlier from Kun Enrico's slide deck when he was talking about the supply and demand of funds for Thai equities. If we think about US equities, because there are many profitable businesses in the US, and because they generate more cash flow than anywhere else, and then they go and buy back $800 billion of stock every year, that is way more than any level of sellers that you find in any given year of US equities. And so while it doesn't protect US equities from declining in exceptional circumstances, it is one reason why US equities tends to be more protective and delivers better risk-adjusted returns. Now, we learned in 2022, though, that when we have a sharp rise in rates, that can hurt U.S. equity returns, and that's maybe one reason why you should diversify and have, in our view, a developed market global approach to investing in equities as at least a core part of your portfolio. You can certainly have other parts of the portfolio as well in other markets. But you can see the columns on the right side for world returns, that's DM equities, MSCI World, has done quite well for investors consistently as well. What I'd also just say is, what is exceptional about U.S. equities is how the companies that constitute the U.S. market are not very economically sensitive. If we think about the constitution of the S&P 500, almost 40% of the companies are tech or tech-related. Another 14% are healthcare-related. And so
what drives earnings is very different from the GDP and the economy. And what that means is that because healthcare and tech have actually just gone through their post-COVID recessions in earnings, in some ways, large cap US equities is kind of in an earnings recovery phase that is not synchronized with the GDP of the country. And that's why, because we see earnings continue to rise in 2024, that this is a reason why US equities are attractive. I was referring to this earlier, but when people say that the US equity market is expensive, you can actually see from this chart, which plots return on equity or quality on the x-axis and price to book or valuation on the y-axis, that you could almost just draw a line through all of these different markets. And there is an efficiency to markets. The US is more expensive because it is higher quality. And the quality that you get is also partly what funds the buybacks and the superior risk-adjusted returns that you get out of that market. I'll really just stop with one last thought, which is that if we look at how equities and bonds have performed, for most of the 21st century, equities and bonds were negatively correlated. But actually, we find in higher rate environments, such as where we are today, that they have been positively correlated. Bonds and stocks both went down in 2022, and they both went up by year end in 2023. And to us, this just means, as we remain for now in a higher rate environment, that investors, to Joachim's point earlier, should try to find defensiveness within the equities asset class. And that is why we would recommend lower volatility strategies in this environment. นะครับถามว่าตลาดหุ้นสหรัฐนะครับบางทีดูแล้วมันใหญ่โตนะบางทีก็ไม่รู้ว่าเราจะไปมองว่าอะไรคือสิ่งที่น่าสนใจบ้างนะครับท่านอธิบายมาว่าด้วยความที่เป็นตลาดนะครับที่มี cash flow เยอะมากนะครับเป็นตลาดที่ต้องใช้คำว่าปกป้องตัวเองได้ดีนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับเงินของตัวเองด้วยนะครับแกยกให้ฟังบอกว่าถ้าเราไปดู S&P 500นะครับจะพบว่ามีประมาณ 40% นั้นเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับมีความเกี่ยวข้องกับตัวเทคโนโลยีอีก 14% เป็นหุ้นที่มีความเกี่ยวข้องกันกับ Healthcare ด้วยถ้ามองนะครับการเติบโตของ Revenue และการเติบโตต่างๆนะครับจะพบว่ากำไรของกลุ่มแบบนี้มันจะเป็นกลุ่ม Tech ก็ดี Healthcare ก็ดีมันสูงกว่า GDP อีกนะครับส่วนนี้หลายคนก็มองว่ามันขึ้นไปแล้วก็ราคาแพงแต่แกบอกว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นอนาคตอีกส่วนหนึ่งที่แกฝากเอาไว้คือว่าในศตวรรษที่21ในตอนเริ่มต้นจะพบว่าถ้าเกิดว่าหุ้นราคาสูงนะครับหุ้นกู้เองก็จะแปรผกผันไปแต่ในช่วง2ปีที่ผ่านมาแตกต่างกันนะครับมีความหมายว่าทั้งคู่เนี่ยขึ้นด้วยกันแล้วก็ลงด้วยกันด้วยนะครับส่วนที่แกบอกก็คือว่าทำตามที่คุณยอคันได้แนะนำมาก่อนหน้านี้คือการ defensive เล็กน้อยแล้วก็ลดความสุ่มเสี่ยงความผันผวนด้วยนะครับ Well what will be your input คุณยอคัน Yes, I think it's very difficult to disagree with what David just said, and I don't even want to disagree with it. And in fact, the first chart here on the left that I'm showing is making a similar point, that we have seen a tremendous period of US outperformance really since the GFC, since 2008, both in terms of duration, but also in terms of magnitude of outperformance. So that's kind of the red shaded area here. But I guess what the chart is also showing is that things go in cycles. And obviously one of the big headwinds for global and emerging market equities has been the US dollar over the last kind of 10 years at least. And if we see, as we heard earlier from Kun Abel, a weaker kind of rate environment in the US, which could potentially lead to a weaker US dollar, then there is a case to be made for some strengths in emerging market equities as well. And I think one of the attractions really for me in the region is valuations. You can see here on the right-hand side,
Asia is trading at very depressed valuations relative to the rest of the world, and in particular also Chinese equities. And yes, I agree with David's points about the quality of equities or companies in the US. But I think what we have seen in Asia is really very little divergence in terms of performance between higher quality equities or higher quality companies and weaker companies. And I think that offers opportunities to invest in high quality equities in Asia that can deliver attractive total returns for shareholders. To your, I think, second part of the question is kind of the long term, how to invest long term. And the first point I would fully agree with David is being invested is key. You know, being invested is the prerequisite to long-term compounding in markets. And the second point, I think, is to avoid large drawdowns. So not losing money and hence the defensiveness of the proposition, particularly in this uncertain environment, I think is very important. So what we're showing here is actually is that dividend strategies in Asia can deliver that for clients. And what you're seeing here on the left-hand side, the red line is the high dividend index in Asia compared to the wider market, the MSCI Asia Pacific ex-Japan index. And what it shows is that it has actually outperformed over the last 20 years, which is probably a little bit counterintuitive to what most investors would think. But more importantly, I think, and to my second point, it has achieved that with much lower risk characteristics, both in terms of volatility, but more importantly, lower drawdowns in periods of market stress. And I think that's one of the key attractions to such strategies. บอกแบบนี้ครับว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับคุณเดวิดได้พูดไปแล้วนะครับพูดถึง quality นะครับของหุ้นสหรัฐนะครับทีนี้แกบอกว่าเวลาเรามองหุ้นสหรัฐหลายคนก็ดูถึงเรื่อง valuation นะครับว่าสูงไปแล้วอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ทีนี้มาดูเอเชียกันบ้างเอเชียจริงๆแล้วเนี่ยก็มีหุ้นที่มีคุณภาพนะครับแล้วเดี๋ยวสักครู่ผมก็จะเป็นที่แกพูดก็คือว่าหุ้นที่เป็นประเภทหุ้นที่มีปันผลด้วยนะครับแกบอกจริงๆแล้วเนี่ยเอเชียมีหุ้นที่มีคุณภาพค่อนข้างเยอะให้โฟกัสเอาไว้ด้วยทีนี้ถ้าถามว่าแล้วกลยุทธ์ในการลงทุนแบบระยะยาวคืออะไรข้อแรกครับก็คือว่าจงเดินหน้าในการลงทุนต่อไปนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องดูถึงเรื่องของความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้น defensive เอาไว้เล็กน้อยทีนี้มาที่หุ้นเอเชียกันบ้างก็เลยให้ดูกราฟนะครับเรื่องของตัวหุ้นนะครับซึ่งเป็น high dividend ก็คือบรรดาหุ้นที่ให้ปันผลไปด้วยนะครับอยากให้ลองโฟกัสส่วนนี้สักเล็กน้อยเพราะที่ผ่านมานี้นะเขาให้ผลที่ค่อนข้างดีมาตลอดอยู่เยอะพอสมควรทีเดียวนะครับทีนี้ and now I would like to ask another questions to คุณ Clara Can 2024 or this year be the year of fixed income and what will trigger the interest rate cut how PIMCO's income will perform on each scenario of the rate cuts? Thank you very much. And that's a very important question for, I think, a lot of people in the room. Earlier on, when we talked about global fixed income, we also talked about how, yields are at attractive levels. And the reason why we do think that yield is an important number to also focus on is really because of this reason. If you look at, history, the correlation of starting yields with your forward return is at a 94% correlation, meaning that, if you're thinking about the yield level that you're investing into at that point in time, it has a 94% correlation with what you can potentially get for returns over a 5-year forward-looking return. So we do think that's an important factor for people to consider because while we are uncertain about the timing of the rate cuts yet, PIMCO's view is more towards the second half of the year with about 3 to 4 rate cuts potentially. But while we're waiting for the rate cuts to happen, don't forget that you're also having the yield levels from your fixed income portfolios. If I could just also turn to this slide, if you think about, why do we talk about the timing of staying invested? So if you look at yield levels, while the forward yield suggests that the 6-month rate may come down over the next 6 months, but the thing is that no one here in the room has a crystal ball. Neither PIMCO or ourselves know when exactly the rate cuts will actually happen.
And earlier on, I also mentioned that when the Fed starts to cut rates, they usually cut a lot faster than what the market actually anticipates. So for that reason, we do think that investors should start thinking about positioning their portfolios to take advantage of the higher yield levels right now to clip the coupon and stay invested while waiting for the rate cuts to happen. We also earlier discussed about cash, right? I think Kun David also mentioned about cash versus, various asset classes. And while cash was a great investment to have while interest rates were going up, while you was able to see your cash deposits or the interest rate on your cash deposits go up as well. But if you look across history, despite the various outcomes across different hiking cycles, you can see that while cash outperforms most majority of the asset classes, at least until the 6 to 9 months before a rate cut actually happens, that's when cash starts to underperform. And it's also important to think about while you're able to get the attractive yield levels from cash right now, what happens to reinvestment then? What happens when yield starts to come down? So we do believe in locking in the higher yields, using fixed income as one of the asset classes to think about locking in the yields right now to get their potential returns, not just only from yields, but also from the potential capital gains you get when rates actually start to come down. So across this chart here, we basically summarize the different hiking cycle outcomes on the left-hand side. You see it from immediate cuts all the way back in 1983 to a higher for longer scenario in 1995, and then a pause and then a cut in 2004. And on the right-hand side, you can see correspondingly, what core fixed income has been able to deliver you versus the cash, which is in the green color bar. And across all the different hiking cycle outcomes, you can see that core fixed income definitely delivers to you a better return than cash. นะครับผมถามบอกว่า Fixed Income ปีนี้จะเป็นยังไงบ้างแกบอกแน่นอนที่สุดครับว่าด้วยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่และจะเป็นกี่ครั้งและโดยภาพรวมแล้วจะมีการปรับลดเท่าไหร่นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับเราดูข้อมูลจากในเชิงประวัติศาสตร์แล้วเราต้องบอกแบบนี้เวลาที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยผลตอบแทนของบรรดา Fixed Income มันก็จะดูหน้าตาเป็นแบบนี้แหละครับก็คือดูดีแกบอกว่าเวลาคนหลายๆคนมีความรู้สึกวิตกกังวลก็มองว่าก็เก็บเงินสดไว้จะดีกว่าไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราดูสถิติแล้วพบแบบนี้ครับโอกาสรออยู่ข้างหน้าท่ามกลางบริบทที่ตอนนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยจะมีการปรับลงดังนั้นถ้ามองไปแล้วกลยุทธ์ที่บอกว่าเดินหน้าลงทุนต่อไปนะครับก็แน่นอนด้วยอินโฟเมชันที่เราพูดคุยณเวลานี้น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่าด้วยนะครับ Sorry, I think I also missed out the second part of your question yet about the income fund strategy. I think just one point to note, and we couldn't put in this slide for compliance reasons, but we ran scenario analysis for our income strategy for many years, and I am happy to share that we've never been more positive as a firm about global fixed income over the last 10 years. I would say that it's a decade, in 1 decade long lifetime in terms of an opportunity when it comes to fixed income. I think most of us have not seen fixed income or bonds having such attractive yield levels for a very long time. So if you run a scenario analysis for the income strategy over changes in rates and changes in spreads, most of the returns that you'll get are actually in the positive, in the green. In fact, only in very extreme scenarios where you have a widening of 300 basis points in spreads, which indicate to you a very deep recessionary environment, or a further 100 basis points increase in rates, which I'm sure everyone in the room will also agree that is very unlikely in today's current environment, will you even get a positive of a negative scenario? A possibility of a negative scenario. So my main point, or rather the gist of it, is really to say that, if you're thinking about the potential return scenarios for income strategy at this point in time, given the fact that it's flexible, it's also globally invested, which we'll go into more detail later, you can see that, the risk of you getting a negative return have also been minimized to very little. And some of you may ask, why is this so? It's because if you think about, what happened in 2022 when it was a rising rates scenario, back then, interest rates or bond yields were also at a much lower starting point as well, meaning that, there was not enough defense within the fixed income market because rates were already at a starting point of low yields. But right now, if you think about the current market situation or the current scenario, you're actually faced with much higher yields right now, which are forming a very good cushion for your portfolios. แกบอกนะครับบอกว่าจากการวิเคราะห์มานะครับพบว่าจังหวะแบบนี้นะครับไม่เคยที่จะ
มองภาพบวกนะครับของเรื่อง fixed income มากเท่านี้มาก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าไปเปรียบเทียบกับแต่เดิมที่ผ่านมาครั้งนี้เนี่ยเป็นปีที่น่าจะเหมาะสมกับเรื่องของ fixed income ซึ่งสามารถที่จะลดความเสี่ยงได้ถ้าเทียบกับซีนาริโอก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ Well I still stay with PIMCO คุณ Clara which area in fixed income that you think would be the most favorable in this year 2024 and what lessons can fixed income investors take from the previous year 2023 into 2024 So then if you look across the global fixed income universe, we spoke a lot generically about global bonds, but if you look under the hood into what the various fixed income sectors are, let's start with valuations first. And across on this slide, you can see the various fixed income sectors, they are reflected on the left-hand side. You can see what their current levels are as of end December 2023. And this line basically shows you, the valuation levels for each of the asset classes across the last 10 years in terms of percentile. So the further you go on the right-hand side of the chart, it means that, this particular sector is actually getting cheaper. So for example, if you look at global aggregate, which is the second line, you can see that it's at the 89th percentile, meaning that global ag across the last 10 years has only been more expensive 11% of the time. So across the board, you can see that, there are many different fixed income sectors right now that are offering you attractive valuations. But the question is that, if you put them all within the portfolio itself, how will you then allocate? So if you think about, what you can potentially get from your core high-quality fixed income markets, you can see that right now they are reflecting attractive valuation levels where they are much cheaper than your historical average. We do see some opportunities in emerging markets, but for us, it's always a relative perspective of not just looking at whether it's cheap or expensive from a valuation perspective, but also thinking carefully about, what are the potential risks you're being exposed to if you're to invest in a particular fixed income sector. So for example, even in areas of credit, like investment grade credit and high yield credit at the bottom, while it seems to be more expensive relative to, or towards the more expensive end of its historical valuation, we do see some bright spots when it comes to investing in credit at this point in time. But it's important to remain selective, to think about investing in areas that are less leveraged, to think about investing in areas that are less economically sensitive, given that there are potential recession risks as well. So we do think that this year will be an important year for active managers to shine, where you can not just think about, generically investing in a particular asset class or sector, but you're able to pick the opportunities from within. So I don't want to go into so much detail about, the fund, but I do want to show a potential outlook in terms of how can you capture not just only on spread sectors, the different fixed income sectors that you can be exposed to, but earlier on we talked about duration. And I also mentioned about, it's not just only about what the US or the Fed is doing, but there are also other central banks around the world that have different opportunities as well. And we do think that the asymmetry in business cycles lead to relative value opportunities across the globe, especially investing in the global fixed income landscape. So over here, what you can see are 10-year government bond yields, and on the right-hand side, it summarizes, where the different central banks are, from Fed to RBA, which is Australia, to BOE, which is the UK, ECB, which is Europe, BOJ, Japan, and lastly, China. So you can see that, each of them have various changes in central bank policy rates since May 2020. And we do believe that it's important in a global strategy to be very mindful of all these different dynamics or the asymmetry across business cycles, and think about how you can potentially benefit from your positioning within your portfolios across these various central bank exposures. So maybe just to give a lens as to how we think about duration, right? So we think about managing duration, not just only from a top-line duration. The general sense is that, if you're thinking about the Fed cutting rates, you should be long in duration. But long in duration is just a single posture. Whereas you've heard also from Kun Abel, from Kun Enrico, that there's going to be a lot more volatility in today's market environment. We do think that markets tend to overshoot or underestimate. They tend to gyrate up and down. And we do think that one of the things that investors have to guard against is also volatility of markets.
And with this volatility, we do think that it's important to also be very active in how you want to manage your duration positioning within your portfolios. So over here on the bottom graph, you can see the different bars that represent the different countries. So what we do is that when we think about a global portfolio like the income strategy, we think about top line duration, which is the black color line, but we also think about the individual country exposures that we want to have within the portfolio itself. So we can take a longer duration positioning in some, and also a shorter duration position or short the duration positioning in instances like Japan, where we do think that eventually interest rates will start to rise. So that's how we think about, managing both spread exposure as well as duration exposure. นะครับทีนี้ก็ถามบอกว่าพอเราบอกว่าเป็นปีแห่งเรื่องของบอนด์นะครับเช่นพันธบัตรก็ดีหรือว่าตราสารหนี้ก็ดีนะครับถามว่าเป็นไงแกก็โชว์ให้ดูนะครับว่าราคาที่เราจะซื้อตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับกับอัตราดอกเบี้ยที่มีอยู่นะครับเป็นยังไงบ้างถูกหรือแพงไอ้สไลด์แรกเนี่ยยิ่งขวาก็มีความหมายว่ายิ่งถูกถ้าเทียบกันกับอดีตนะครับข้อมูลในอดีตมาแต่ทีนี้เนี่ย valuation หรือว่าตัวมูลค่าที่บอกมันถูกหรือมันไม่ถูกอันนี้เป็นแค่มิติเดียวนะครับเราต้องไปดูส่วนอื่นด้วยเช่นมีความเสี่ยงอะไรกันบ้างเช่นเวลาที่เรามองถึงตัวบอนด์ก็ต้องไปดูว่าตลาดที่เราจะเข้าไปลงทุนนะครับกับตราสารหนี้เองนี้เนี่ยมีความอ่อนไหวต่อเรื่องของปัจจัยอื่นๆทางเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆหรือเปล่าอีกอย่างนึงครับเราคุยกันมาบริบทส่วนใหญ่เลยเน้นของสหรัฐใช่ไหมครับ Federal Reserve แกบอกว่าดูอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องไปดูครับว่าก็ยังมีประเทศหลักอื่นๆนะครับที่ธนาคารกลางเขาก็มีนโยบายทางการเงินที่แตกต่างกันนะครับเช่นทางด้านธนาคารกลางออสเตรเลียนะครับ BOE Bank of England Bank of Japan นะครับ ECB นะครับแล้วก็ธนาคารกลางของจีนเองก็ดีซึ่งแต่ละตลาดก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันแต่อีกหนึ่งมิติที่ต้องฝากไว้คือ duration หรือช่วงเวลาในการถือครองนะครับตราสารหนี้เหล่านี้ว่าแต่ละตลาดก็คงจะมีความแตกต่างกันไปทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะมองแค่มิติใดมิติหนึ่งนั้นไม่ได้ครับWell, let's come back to U.S. markets with David. U.S. markets, especially tech sector, as we might have already witnessed last year, seems to perform extremely well. Do you think it will sustain that momentum? And do you think of the sector rotation strategy? I mean, apart from tech, where should we go and where should we place our eyes on? Two great questions. Let's see. I do understand why everyone is talking about the tech sector and the Magnificent Seven because they dominated returns last year. You can see that, if we just look at the Mag 7, they were up something like a combined 70%, which meant that anyone that held anything that wasn't the Mag 7 really underperformed. But what I'd observe in the first year of an equity recovery is that a lot of the performance is based on hope and on valuation multiple expansion. What we find is that in the second year of an equity bull market, that tends to be driven by earnings growth. By the way, I'll just throw a statistic at you. When the U.S. equity market is up double digits in a single year, there's a 75% chance that the next year will also have double-digit returns. But what we would observe is that we've already seen some separation between these Mag 7. They're not all created equal. Some of these companies are actually seeing earnings declines forecast for this year. And we would actually recommend staying away from some of those types of companies. We would much rather be focused on businesses that are generating consistent earnings growth. And we find, as you can see on this chart, that there are some sectors, especially amongst defensives, which did poorly last year because people kind of gave up on the idea that there's going to be a recession and they went all in on tech, right? But if we think about defensives, that means that they actually did not really experience much upside in 2023, despite the fact that there are some defensive companies, especially in healthcare, but also in, say, consumer staples products that saw earnings growth but saw almost no performance. And that means that while quality by itself is not an especially cheap
factor today. Defensiveness or lower beta versus the market, as well as price to free cash flow, is very inexpensive. And when we look at sectors like utilities, healthcare, and consumer staples today, they're actually quite cheap versus history, which actually makes us feel like while you don't want to discard your tech companies, you need a balance. You need a balance of defensiveness as well as offense in your portfolios. And we would just point out that when we look at previous episodes where the top 10 S&P stocks have outperformed, typically over the longer term, that performance has reversed. Actually, if we look at previous periods of market concentration like what we have today, we find that 90% of the top 5 companies that make up the index that have outperformed in a 5-year period tend to underperform in the next 5 years. And so it's really important that investors balance their winners with companies that have done well fundamentally but haven't yet been rewarded. And that's why we really think having a multi-factor strategy that is backed up by fundamental analysis is so important. And we find that over a long period of time, a strategy that mitigates crowding, which is what we're seeing in some of those concentrated names with price discipline, helps a lot. Managing earnings risk and the possibility that we have something a little bit worse than a softer landing mitigates earnings risk. And we can counter optimism for rate cuts and inflation with quality and pricing power. And we find that over time, a strategy like this is inherently defensive, lower volatility, but also delivers the upside that investors want over a longer period of time. ครับผมมาที่ภาพรวมตรงนี้ก่อนนะครับแกบอกว่าหลายคนพอเห็นหุ้น US เนี่ยปรับขึ้นเนี่ย double digit คือเลข2หลักแล้วเนี่ยก็ห่วงว่าปีนี้มันจะสลับกันหรือเปล่าแกบอกว่าโดยสถิตินะครับ 75% เลยนะครับของปีที่มีการขึ้น2หลักปีถัดไปมีโอกาสที่มันจะโต2หลักเช่นเดียวกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยขอให้ดูไส้ในนะครับของ Magnificent Seven บางตัวหุ้นมันขึ้นนะครับแต่ปรากฏว่า earnings ของมันไม่ได้ขึ้นตามไปด้วยแกบอกว่าถ้าเกิดดูแบบนั้นอยากให้กลับไปดูปัจจัยพื้นฐานด้วยนะครับของหุ้นแต่ละตัวไม่ใช่ดูแค่ตัวราคาหุ้นแต่เพียงอย่างเดียวแต่ว่าดูว่าตัว earnings นั้นเนี่ยเป็นอย่างไรแกก็ย้อนกลับมาบอกว่าอยากจะให้ลองดูสิ่งที่มันเป็น defensive บ้างนะครับบางตัวครับ earning มันดีปีที่แล้วครับแต่ตัวราคามันไม่ได้ปรับขึ้นไปด้วยนะครับอย่างเช่นกรณีของ healthcare แบบนี้เป็นต้นนะครับหรือบางทีเนี่ยสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับสิ่งเหล่านี้ยังมี earning ที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยไม่ได้ปรับขึ้นมาแล้วสิ่งเหล่านี้บางทีถ้าเราไปดูราคาจะพบว่าราคามันค่อนข้างถูกอยู่นะครับทีนี้เลยอยากให้มีการบาลานซ์นะครับของตัว portfolio นะครับด้วยการมองว่าตัวไหนจะ work ไม่ work ดูแค่ราคาไม่ได้นะครับอยากให้ไปดูที่ตัวปัจจัยพื้นฐานเพื่อสร้างพอร์ตของเรานั้นให้มีความเข้มแข็งด้วย Well, I wish to ask the last question to Kun Jochen here. The point is we are discussing rate cuts, but in the limited context of Federal Reserve. But what do you think about the monetary policy in terms of the rate cuts in Asia? This might be able to indicate us what should be the direction for our investment in Asia and emerging markets. Yeah, that very much sounds almost like a fixed income question. and so the slide I brought looks very much like the one that Clara showed earlier. But let me try to put it into an equity context a little bit. So I think what we've seen over the last 18 months has been one of the sharpest and fastest rate increase cycles we've seen kind of in history. And it might be surprising that it hasn't really impacted corporate and consumers as much as people might have thought previously. And that's really down to the fact that a lot of corporates, particularly in the US, have termed out their debt, have fixed their balance sheets at lower rates. And consumers, particularly in developed markets, had a lot of excess savings on the back of the cash handouts during COVID. But I guess that's kind of slowly coming to an end, and we're starting to see kind of
the higher rates starting to bite. So as we obviously discussed previously, we're now expecting rate cuts this year, the Fed cutting this year, and then over the next kind of 2 years expected to be around 200 basis points. And that obviously gives also the power to some of the Asian economies to follow suit. And so certainly some of those economies that follow the US rate cycle more closely, Hong Kong, Singapore as examples, we would expect continued easing there. I think also China is continuing to ease rates, and we've seen, in fact, last week a 50 basis point RRR rate cut, so we would expect looser monetary policy there. And I guess the one outlier here is really Japan, where after a long time of yield control, we're slowly seeing kind of some posturing that might change. From an equity perspective or performance of equity perspective, I think the bigger question then becomes what's happening to the US dollar on the back of kind of potential rate cuts. And if we see a weaker US dollar environment, that would be positive for emerging market equities and Asian equities. And I guess the other positive for Asia, and I mentioned it before, is just positioning, which is very light, and valuations. So I don't think it needs much for equities in Asia to perform well on the back of those factors. นะครับผมถามบอกว่าเวลาที่เราพูดถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับเราจะพูดถึงบริบทของสหรัฐอเมริกาเป็นหลักเลยนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงธนาคารกลางที่ในภูมิภาคของเราแกก็บอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าสหรัฐเขามีการปรับลดลงไทยในเอเชียเองก็อาจจะมีการปรับลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างเช่นกรณีของการลดสัดส่วนนะครับเงินสำรองของธนาคารนะครับของทางด้านของจีนเองด้วยแต่แกบอกแบบนี้ครับบอกว่าสิ่งที่อาจจะส่งผลกระทบไม่ใช่ตัวเรื่องของอัตราดอกเบี้ยแต่เพียงอย่างเดียวครับแต่ว่ามันจะทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยเวลาที่เฟดลดเนี่ยอัตราดอลลาร์ก็อาจจะอ่อนค่าไปด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้เองก็อาจจะส่งผลกันบ้างนะครับในเรื่องของการลงทุนในเอเชียแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแกไม่ได้มองว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญเป็นพิเศษด้วยนะครับ Well I think we utilize the last 60 minutes very fruitfully Thank you very much for the three experts here upon the stage ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านด้วยนะครับ Well thank you very much for your participation today Thank you very much ขอบคุณครับแล้วเราก็ได้เห็นนะครับภาพรวมนะครับของการลงทุนของปีนี้ไปแล้วนะครับท่ามกลางบรรยากาศที่จะมีปัจจัยหลากหลายอย่างด้วยกันที่เราคงจะต้องนำมาใส่เอาไว้ในสมการด้วยไม่ว่าจะเป็นภูมิรัฐศาสตร์ก็ดีนโยบายทางการเงินก็ดีนะครับแต่สำคัญมากๆสำหรับนักลงทุนนะครับ Stay Invest ครับเมื่อสักครู่ทั้ง3ท่านได้บอกไปแล้วนะครับว่าการลงทุนในแต่ละส่วนนั้นหน้าที่จะมีบริบทอย่างไรนะครับแต่สำคัญมากๆครับคือการบาลานซ์พอร์ตให้มีความสมดุลครับบางคนอาจจะชอบ asset class ใด asset class หนึ่งแต่การกระจายครับตราสารหนี้ตราสารทุนนะครับแต่ละเซกเตอร์ก็จะมีความแตกต่างกันด้วยนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่ UOB ประเทศไทยนั้นได้นำมามอบให้กับท่านครับในงานนี้เลย Beyond the Surface Discovering Opportunities นะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นเดินหน้า Stay Invest ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยสำหรับวันนี้นะครับเวลาของงานในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามาร่วมในบ่ายของวันนี้ด้วยและพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ